Bien le bonjour à vous tous et merci de suivre les émissions sur les chaînes de la MBC. Vous êtes en direct dans l'émission Le Mag sur Kool FM et également sur les plateformes des réseaux. Et cette émission est aussi enregistrée pour la télévision. Nos invités ce matin, il s'agit de monsieur Ramarai, Viraj Ramarai, qui est trainer lifeguard. Également avec nous, monsieur Mamad Mirsaeb, qui est lifeguard aussi, et monsieur Vikesh Angan, qui est lifesaver, Surf Life Saving. Messieurs, bonjour. Bonjour. Alor, tou bann dimoun ki pe swiv sa lemision la, inn fini konpran ki nou pou koz zordi lor life saving, lor bann nwayad, bann ka de nwayad an mer e sirtou prevansion kont la nwayad. Ankor enn fwa, mersi pou zot prezans sur le plateau de l'émission Le Mag à la MBC. Mesie, nou fer enn konsta de la sitiasion, me avan sela, nou pou invit bann dimoun ki pe swiv sa lemision la konpran bien, parski sa lemision la, li egalman servi pou donn enn maximum de ransegnman, enn maximum de konsey a tou bann dimoun ki, sirtou an set period ki nou pe rant dan mwa desam, e nou finn note ki o mwa de desam, ena boukou de personn ki sort pou ale lor bann laplaz, pou sorti an mer, e ena bann ka de nwayad. Tre resaman, il y a quelque temps de cela, quelques jours de cela, finn gagn ka de nwayad, de ka de nwayad, de personn, de zenn inn desede. Il y a pas longtemps de cela ankor, ti ena bann ka dan le sid di pei. Alor, nou pou vinn not so bann ka la e pou esey konpran, be, ki arive dan sa bann ka la e ki bizin fer, ki bann prekosion ki napa pe pran e ki bizin pran. Alor, Viraj Ramarai, ou mem ou enn trainer, lifeguard, avan tou, nou ti a kontan prezant ou, parski nou ena bann Morisien ki dispans bann kour de formasion, ki zot mem bann profesionel de life saving. Nou ti a kontan konpran enpe, zordi, kan nou dir trainer, lifeguard, ki ou travay konstitie, ki ou fer exakteman? Bon, bonjour à tous les auditeurs. E mwa, mo domenn, se formasion. Setadir nou form bann lifesavers from grassroots level. Mwa mem, mo al fer mo formasion an Ostrali. Kan mo retourn Moris, mo travay a Moris. E osi, mo al an Malezi. Mo travay an Malezi pou mo gain experience. Kan mo fini, mo al an RNLI Angleter. Mo fer enn mwa laba pou metriz domenn de formasion. Plis, mo swiv train the trainer a la MITD, kot li obligatwar ou fer sa kour la pou kone se kwa le rol d'enn formater. Kan mo fini, mo al an Afrik di Sid, le NSRI, pou le Waterwise. Kot mintnan, mo enn fully fledged qualified trainer. Kan mo pe koz lor lanwayad, mo pe koz lor enn formasion, mo pe koz lor background enn trainer, ena tou ladan. Mintnan, kan nou dispans enn formasion, e ena enn zanr ki nou apel le psychomotor d'enn lifesavers ki rant an ze. E pa zis sa, nou zwe osi laspe de sikolozi avek enn lifesaver. Me tousala, li pran letap, hein, li pran mwa enn bon 5 an, 6 an pou fer mo letid, pou mo ariv la. Tre bien. Nou ena egalman avek nou Mamad Mirsaeb, ki enn lifeguard. Alor, Mamad, ou dan ki rezion ou ete, kot ou exerse, e kouma sa pase pou ou, sirtou lor laspe formasion? Bonjour tous les auditeurs. E mwa, Mirsaeb Mamad, lifeguard, e mwa abit Port-Louis. Nou dan larezion Port-Louis osi, nou swiv kour dernieman avek Viraj. E enn personn, Misie Denis MacArthur, depi la Nouvelle-Zélande, nou swiv sa kour la, lifeguard, training lifeguard, ti tre intans. Wi. E nou aprann boukou de soz ladan, konsernan an ka nwayad, e osi ki pou fer si nou pe tir enn dimoun, nou rescue enn dimoun, nou amenn li ater. E savedir kouma bizin fer CPR, e ki kalite bann fason ki pou tir enn dimoun, towing, fason tir enn dimoun dan delo, ena plizier fason. E si enn dimoun ti pe may nou, kan nou pe vinn tir li, kouma nou bizin fer, ki nou bizin fer. Sa bann zafer la nou aprann. Savedir nou formasion, sete konsernan bann ka de nwayad, e osi si fini nwaye isi, ki bizin fer, kouma fer CPR, tousa. Alor, nou pou gagn lokazion pli tar avek Viraj Ramarai koz lor sa laspe formasion, si bann Morisien anvi swiv bann kour de formasion. Li inportan ki nou konpran ke lamer, li enn lwazir, li enn plezir, me li egalman ena boukou de danze. Sa nou pou gagn lokazion koze, kot laformasion li vinn extrememan inportan. Alor, lot invite sur le plateau, il s'agit de Monsieur Vikesh Angan, ki life saver, surf life saving. Alor, enn zenn ki lor sa plato la, rakont nou inpe, dan ou ka, ou enn life saver osi, ou parkour enn tipe. E bonzour tou oditer, oditris. Mwa se Misie Vikesh Angan. E mo la kom surf life saving, life saver. E kouma mo kamarad Mamad fek dir, nou la pou laprevansion e osi pou fer bann rescue, bann zafer de sovtaz an mer. E kouma osi ou dir, lamer li la pou enn plas de divertisman, nou amize e tou, me par kont, nou bizin osi boukou de prekosion pou nou ale. Lamer li la, wi, nou trouv li toulezour, wi, me toulezour li pa parey. Toulezour li sanze avek letan, sanzman klimatik osi. Vikesh Angan, ou egalman enn ponpie de formasion, wi, donk ou enn profesionel, ou lager egalman avek dife, donk ou enn life saver, ou dan delo e ou egalman avek, ou zwe ek dife osi. Wi, donk, dir nou enn zafer, hein, ena pa mal de ka ki nou note se dernie tan dan plizier rezion. Alor, rakont nou enn tipe, kouma sa finn pase, eski ou ena bann linformasion inpe lor bann diferan ka de nwayad ki finn raporte? E wi, biensir, nou ena enn tipe bann linformasion. Bon, mo pa kapav donn ou tou detayman. Sertennman. Me nou ena plito bann nwayad, kouma nou trouve Cascade Minisi, nou ena a Chamonix, nou ena osi dan lamer. Me toudernman, seki nou note, plito mwa, Misie Viraj ek Mamad, enn tipe bann zafer ki nou note toudernman, se bann dimoun ki plito zot pe swiv lor social media, kom Facebook, TikTok. Aster tou zafer travers mari vit, tou dimoun lor TikTok. Tou dimoun get lor TikTok, zot trouv enn zot bann kamarad, koleg, enn bann ti kamarad lor TikTok, tousa, zot film enn bout, zot pe dir, "Wi, mwa, mo abitie al tel plas." Par exanp, ti ena enn plas ki pa ti tro koni, aster li vinn inpe popiler, e Bassin Bleu, a Midden, boukou dimoun konn sa. Nou gagn Cascade Minisi, boukou dimoun pa ti kone, me aster zot kone. Se par la social media. Me zot bizin konpran enn zafer ki, pou lapremier fwa, kan nou pe al enn plas, nou bizin adapte avek lanatir avan. Nou pa pou kapav fight delo. Toultan kan nou fight delo, kouma nou trener ti dir, sou koreksion Misie Viraj, touzour, toultan kan nou fight kont delo, se delo ki gagne. Me nou bizin konpran li, nou pa kapav al enn plas, lapremier fwa nou pe ale, nou avantir nou dan enn plas kot li danzere, nou pa kone ki ena la. Enn dimoun li kapav pe ale, li filme sa, li met sa lor TikTok, lor Facebook, li met sa live osi. Zot pe gete, zot dir, "Wi, misie la, li fer sa, li fer sa, nou kapav ale nou osi." Me nou pa konn la dimoun so, lapersonn so background. Si pa li enn bon nazer, li pa enn bon nazer. A se moman, ale, mo al avantir mwa dan bann plas koumsa. E lerla nou trouve ki ariv bann katastrof. E laplipar katastrof ki arive, se plito par neglizans. Par exanp, enn dimoun li ale, nou pe konsom bann labwason alkolize. Apre nou dir, wi, par bann kamarad, bann ti badinaz, par isi, par la, mwa, mo kapav fer sa, mo kapav fer lot. Me nou eseye, lerla ki ou trouve gagn bann problem e tou. Me mwa, mo ti konsey zot, zot ale, nou pa kapav anpes zot al sa bann plas la, zot ale, wi, me par prekosion, pran prekosion. E biensir, pa avantir zot dan bann plas ki zot pa kone. Viraj Ramarai, mo ti a kontan ki nou fer pou koumanse enn konsta de la sitiasion kan nou koz set aspe de bann personn ki se rann a la plaz. Nou kone ki boukou de Morisien, pandan lasemenn, sirtou le wikenn, zot lor laplaz, zot manze, zot bwar, zot rant dan delo. Ki konsta ou fer? Parski, pou al enn tipe pli lwin, nou trouv enn nwayad, enn ka de nwayad, de ka de nwayad, se dernie tan, a Pomponette. Eski Pomponette se enn landrwa kot dimoun kapav naze? E mo rapel kan ti ariv sa ka de nwayad la dan larezion, kot de abitan de Lescalier ti nwaye. Bann dir, zot pa trouv, zot trouv enn laroul vini, seki bann rakonte, temwagnaz, zot pa ti atann enn laroul vini, se fraksion segonn ki laroul, sa laroul la, li pran bann la, li ale. Pa kapav fer nanye, inn seye tir zot, pa'nn konprann ki'nn arive. Se seki bann temwagnaz inn dir. Alor, eski bann lamer dan sa rezion la kapav naze? Par exanp, enn dimoun al naz dan grigri. Mwa, mo trouv sa inpe, paret inpe bizar, enn dimoun, pa enn plas pou al, me ena dimoun al naze, frer, pa fer erer, ena dimoun al naze dan grigri. Dan bann lamer ki parfwa paret tre, tre danzere, bann dimoun avantir zot. Ena bann dimoun avantir zot dan bann basin. Dan bann basin, nou pa gagn konpran. Dan bann larivier, dan bann rezervwar, dimoun inn mor. Nou enn nasion rezervwar. Alor, ki sikolozi ena deryer? Ki arive? Eski nou kapav konpran ki motiv sa, bann dimoun al dan bann, pran bann risk parey? Bon, pou mwa, kan mo obzerv sa bann ka la, ena enn zafer ki nou apel peer pressure, ki rant an ze ladan, ke zot intimide par enn zot koleg ou kamarad ki intimid zot pou al fer, pou al naz dan plas la, kouma grigri. Ah, to pa konn naze, ta, gete mo, ta, mo. Non, ou enn bon nazer, ou par exanp, Viraj Ramarai, ou enn bon nazer, ou enn life saver, mo sir ki ou enn tre bon nazer, ou pa trouv ou naze. E mo sir ou enn tre bon nazer. Eski ou kapav naz dan grigri ou? Ou deza seye? Mo pa anvi sey li. Ou seye, pa zame seye? Zame seye li, ou pa interese? Mo pa interese pou fer li. Parski mo konn mo limit. E mem si mo kapav fer li, mo pou fer li kan enn dimoun an difikilte, si mo pe pas laba, kot bizin tir dimoun la, wi. Ou ale? Me pou al naz laba. Kapav tir enn dimoun, nou panse laba? Kapav tir li. Kapav tir li. Kapav tir li. Me ena so bann teknik. Ena so bann teknik, so bann protokol ki ou bizin etabli pou al fer li. Me, kone pou enn dimoun al naz grigri, pran so sak gramatin, dir, "Mo pe al naze, mo pe al naz grigri la, hein." Ena enn ti problem dan so latet la, hein. Ala. Pa serye. Pa normal. E laplipar ditan, se bann show off. Kouma Viraj inn dir, enn bann peer pressure. Bon, ena ki kontan show off. Hein, mo kapav fer sa, mo kapav, to kapav pa fer. Ena challenge, ena tou bann defi ki lanse parmi bann zenn sirtou. Me sa bann zafer ki zot pa fer avek delo. Kouma Vivek inn dir taler la, water always win. Sa ki nou aprann dan nou kour. E toultan, Misie Denis Magor ti dir koumsa, water always win. Pa badine ar delo, to pa pou gagne ar delo, toultan to pou perdi, e delo toultan pou gagne. Sa ki nou bizin konpran. E nou, nou konpran sa, nou. Nou bizin fer tou sa bann personn la konpran sa. Pa zwe ar delo. Parski pa enn zafer pou zwe. Ou anvi zwe ar delo, zwe dan saldebin. Zwe kot ou pe konpran la. Zwe ar delo, me pa dan lamer. Wi, pa dan lamer. Nou, e anfet, li, wi, enn badine, pe problem, me enn zafer tre serye. Dan lamer, pa badine. E ou bizin konn ou limit, kouma Viraj inn dir. Si ou pa konn ou limit, ou trouv bann kamarad pe al pli lwin, ou si ou dir, "E, not kamarad la, si mo ale, mo swiv, mo isi." Non, ou bizin konn ou limit. Apre, bann kamarad bizin pa badine dan delo. Si pa pran sa la riske, enn kout, li kapav blese. E enn kout kapav gagn kranp. Si enn kranp dan delo ki arive, premie zafer, panik. Kouma ou panike dan delo, si ou pa kapav repran ou, pa forseman, sir, 100% nwaye. Donk, pa koriz mwa, 100% se nwaye sa. Me pa tou dimoun ki, kan gagn kranp dan delo, kone ki bizin fer. Ou pe konpran? Me sa bann zafer bizin aprann. Si ou panike, ou kapav bien sinp, bien tou, bien naze, ou arive, se lafatig. Lafatig, se enn koz de nwayad osi. Me ou bizin konn ou limit. Si ou kone si ou pe depas sa, mazine, tou dimoun met dan sa, mo kapav laba, li pa pans pou retourne. Me li bizin retourne. Si sa, li bizin met dan so latet. Mo pe ale, retourne. Si mo bizin kalkile, si pa mo pou kapav retourne. Me bann zafer tre inportan sa. Konn limit. Me ena lot soz osi ankor, kot ena bann dimoun naz dan larivier. Ki arive, se bann dimoun dan bann vilaz ki ena larivier, zot konn le lie, le flore e faune zot larivier, zot kapav naze. Me kan ena bann debordman ki pase, sa topografi la, li sanze, profonder sanze. Me lamer osi parey, hein. Profonder sanze kan ena enn siklonn, kan ena enn debordman, profonder sanze, ena trouv dimoun panike. Ena boukou dimoun dir, "Ey, mwa mo sanpion Moris lor naze, mwa mo ena meday lor naze." Me kouma pou met dan lamer, kouma gagn premie kout vag. Mo kapav bliye kouma naze, hein. Mo pa pe dir sa pou boufonn dimoun, se plito se enn koler, hein. Parski si ou get bien, tou dimoun kan ou poz enn kestion, konbien dimoun konn naze? Tou dimoun lev lame. Konbien dimoun naz 100 met? Tou bes lame. E a sak fwa nou dir ki nou bizin ankouraz dimoun al aprann naze, hein. Dan Moris, ena boukou bann prof de natasion profesionel ki la. Ena boukou dimoun ki willing to give free swimming courses. Me ena dimoun ki la dan dimans, kouma laplaz Albion, dan dimans, ena enn lekip ki la. Nou ankouraz bann la al aprann naze. Me ena dimoun dir kouma zot pa gagn letan aprann naze. Ena dir zot pa anvi. Mwa, mo ena mo garson 4 an, tou le vandredi ou dan dimans, li pe al naze. Li dir mwa delo fre. Mo dir li, "Ok, bien bon." Mo bien kontan, san delo la pa so. Mo fors li pou li aprann naze. Me demin, apre 10 an, la, li gagn 10 an, 15 an, li dir mwa, "Mo pa anvi aprann naze," me omwin to'nn konn naze aster la. Pa neseser to aprann naze, to'nn konn naze. Viraj Ramarai, enn kestion, hein, misie, adrese a zot tou. Nou trouv ena bann dimoun, par exanp, dan enn ka de nwayad, nou pa ankor rant dan laspe de konsey e de soz la, li pou zis apre, me nou pe invit bann dimoun konpran bien le danze ki existe otour de tou seki apel natasion, naze, rant dan delo. Nou trouv bann dimoun, par exanp, si zot trouv enn zot bann kamarad ou ot pe nwaye, zot esey, zot osi, al sov lapersonn, e zot osi zot al nwaye. Nou'nn remark sa dan pa mal de ka, de sitiasion. Keski e konseye a fer? Eski ti... Bon, seki konseye ladan, se zame kan ou trouv enn dimoun an difikilte, ou donn li lame. Parski kan enn dimoun an difikilte dan delo, kan ou donn li lame, li pou rod ris ou. Sa premie kiksoz ki ou pou fer, ou donn li enn pers, enn dibwa, enn linz, enn lakord, enn obze flotan. Me pa donn li lame direkteman, parski li pou trap ou, li pou ris dan delo. Se zafer ki fode pa ou fer sa. Deziem kiksoz, kan ou trouv enn dimoun an difikilte, ou pa konn naze, ou demann led, ou kriye, ou demann led. Pa pli tar ki gagn enn mwa de sela, enn dimoun an difikilte dan delo. Mo pa mem kone li an difikilte, li pe fer enn sourir ar mwa. Mwa osi mo fer enn sourir ar li. E Mamad ti avek mwa zour la. Dimoun la refer sourir ankor, mwa osi mo kas enn sourir ar li. 3 segonn, mo garson kriye, "Papa, enn misie pe koule. Non, enn misie pe nwaye, papa." Kan nou vire, nou trouv boug la vremem pe koule. E la, Mamad rant dan delo, trap misie la. Enn zanfan 4 an ki'nn raise the alarm, me pou mwa, mo trouv dimoun pe riy ar mwa. Bon, nou pe koze koumsa la, dimoun la fer enn sourir ar mwa. Enn kout korek, me deziem kout, mo pa pou pran twa kont, pe riy ar mwa. Mo pa interese riy ar personn, mwa. E boug la pe nwaye. Kan enn zanfan inn kriye, se mo garson ki'nn kriye, inn raise the alarm. Enn misie pe nwaye. E la, Mamad inn avans tipti, inn rant dan delo, inn tir dimoun la. Me ki arive si nou pa raise the alarm? Sorry, si nou pa raise the alarm, kan ou pa konn naze. Se sa ki inportan, montre enn kikenn, raise the alarm. E osi, pa panse ki ena sovter pa an difikilte. Pa panse ki ena sovter pa an difikilte. Ena sovter, zot bizin pran kont. Ena, mwa, mo'nn konn ena sovter, apre ler manze, fer lintervansion dan delo, hein. E enn azar pou bann la mem. Enn sovter fini pran so poz dezene, li gagn call out, li pe bizin rant dan lamer pou al tir enn dimoun. Sela, se lakoz bann neglizans piblik. Parski enn sovter, nou osi nou enn imin. Wi. Non, ou'nn atir latansion lor enn sovter la, ki, par exanp, apre so poz, li fek dezene, eski ou pe dir la, kan enn dimoun fek dezene, fode pa li rant dan delo? Mo kone toultan dir sa. Bien sir. Me li paret ki dimoun pa pran sa an konsiderasion. Bien sir, li la. E toultan mo'nn lager pou welfare bann lifeguard dan Moris. Kot enn lifeguard, kan li fini pran so poz dezene, li ena 2 er tan res ki swiv. Malerezman, li pa aplike, pena le manpower dan bann lindistri. Non, non, me kifer sa? Kifer kan enn dimoun inn fini konsom de la nouritir, li pa Manze la, li monte. Manze la, li monte. Kifer kan ou fer lexersis, sa, ninport ki disiplinn de spor ou fer, hein, ki enn natasion ou enn ar de konba, kan ou fini manze, ou al lor enn tatami, par exanp, manze la monte. Me dan delo osi parey, sa zefor ki ou fer, sa muscle spasm la, manze la pou resorti. Non, kifer mo pe dir ou sa, mo anvi ki ou explik dimoun sa bien, parski dimoun pa pe konpran ki, anfet, kan ou konsom de la nouritir, sirtou kan ou dezene, ena dimoun manz enn gro lasiet de ri ou autre chose, ki lie a sa. E nou kone kan dimoun al bor lamer, Morisien al bor lamer, li bien kontan manz so ri frit, minn frit, egalman briani. Donk, apre enn gro asiet de ri, li pa pou ezite, mwa, mo trouv bann dimoun, par exanp, dir, bann zanfan ki konsom osi de la nouritir, lafami pou dir zot, be, to fek manze, asiz twa. Alor, zanfan la demann enn kou, demann de kou, osi bien li rant dan delo, be apre, ah, inn gagn 30 minit, la to kapav ale aster. Voye, alor, bizin kone exakteman konbien de tan ladizesion fer, apre konbien de tan ki enn dimoun kapav rant dan delo, nou pe dir zot, swiv sa bann konsey la, parski li inportan, se bann profesionel ki lor sa plato la pou donn zot enn maximum de konsey, parski la, kan nou pe koze, se bann zafer ki nou pe dir pou anpes bann dimoun perdi zot lavi. Si ou rapel bien, sorry, si ou rapel bien, lontan, bann gran dimoun ki ti pe dir zordi, mem dan lakaz, kan fini manze, pa al pran enn dous, pa al begne. Dan lakaz, si mo rapel bann gran dimoun ti pe dir sa koze la, ninport dan enn anvironnman akwatik, kan fini manze, sa manze la, li pou remonte. Li remonte par lefor ki ou fer. Li remonte par sa lefor ki ou pe fer la, par sa, si ou pe naz crawl, kan ou pe tir ou lebra, ou pe naze, ou pe fer enn zanr, enn efor extrem. E manze la, li pa ankor dizere. Li nek remont enn kout, lerla ou trouv dimoun la nek swa li rezet li, ou trouv li nek aval delo, li mem kone ki li'nn gagne. E Mamad kapav rakont inpe bann ka ki nou'nn atenn resaman, epi Vivek si parey, hein. Ale, misie, alezi, rakont nou inpe, hein. Anfet, li bon bann temwagnaz, revini sa konsernan ka fini manze. Nou ti pe koze, mwa, Viraj, omwin, maximum 3 zerdtan. 3 zerdtan, manze avan 3 zerdtan. E ena mem ki bann ki fer gym, zot kone, 1 erdtan, 1 erdtan edmi avan, zot pran zot manze, parski bizin, sa enn fuel sa. E sa enn lesans sa, ki nou bizin manze pou gagn lenerzi. Me ena bann personn ki mo deza kone, ki kan zot fini manze, zot al fer enn ti lamars pou dizestion. Se sa ki dimoun bizin konpran. Kan fini manze, zot bizin les manze la enn serten tan dizere. Si manze pa dizere, premie zafer, ou pa pou santi ou alez. Sa, premie zafer, ou mem ou pa pou santi ou alez. Fode ou alez, lerla ou al fer enn aktivite. Me ena dimoun kouma fini manze, gard, ou pe rant dan delo. Sirtou delo, li pa parey kouma nou ater. Ater sa, se nou eleman. Delo, pa nou eleman ki, on va dir, toulezour nou ladan. Nou ale enn fwa par semenn, sipa enn fwa par mwa. Me delo fer plis zefor. Sa ki dimoun pa konpran, sirtou Kaskad. Kaskad, ena amenn dek briani, ou pe konpran la, pou al Kaskad, fini manze, apre zete, li gagn problem. E se enn verite, hein, se enn verite. E ou kone, sa bann inpridans la, sa bann zafer koumsa la, nou bizin fini inform dimoun, e dimoun bizin konpran. Me mem si zot pe al Kaskad osi, amenn enn rescue device. Enn rescue device, enn bouwe. Sinp terib sa, enn bouwe, enn lakord, kan zot pe al sa bann plas la, amenn li. Enn safety. Me se sa nou travay, nou, se safety. Me zot osi pran zot prekosion. E li, ou kone, parfwa paran osi fer neglizan, zanfan fini manze, les zanfan al zwe, tousa. Me paran bizin vizilan, get zot bann zanfan osi, sirtou kan pe al lamer la, pandan bann moman de festif koumsa, e ena boukou bann neglizans ki nou trouve. Bann paran les bann zanfan tousel dan delo, bann zafer ki bizin pa fer. Toultan bizin enn kikenn akonpagn li. Enn kikenn ki konpran naze, biensir. Tansion, li mem li pa konn naze, li mem li an panik, li al get enn dimoun aster la. Parski ena bann paran mem pa konn naze. Li enn zafer ase normal, hein, nou konpran. Me selman li bizin aprann naze, fer so zanfan osi aprann naze. Konsernan manze, mo pe dir ou, nou sistem dizestif, li pran serten letan, li depan dimoun. Ena zot sistem dizestif lan, ena zot sistem dizestif rapid. Alor, li depan, lapersonn li bizin kone, me enn zanfan li pa pou kone. E bann zenn, zot pou bizin kone, parski, me zot zwe boul, zot al gym, zot bizin kone, savedir, sipa li lan ou li rapid. Lerla zot bizin kone, apre 1 erdtan, 1 erdtan edmi, nou kapav fer enn aktivite fizik. Me sa bann zafer la bizin inform dimoun. Mem mwa, mo dir ou, mem alekol, li bizin koumanse alekol primer, sa bann zafer la. Alekol primer, inform bann zenn, inform bann zanfan. Fer zot konpran ki, on va dir, apre enn repa ou enn repa lour, apre konbien letan zot bizin zwe, zot kapav zwe, zot kapav naze. Sa bann zafer la, li tre inportan ki nou fer laformasion. Nou donn zanfan ledikasion. Ledikasion tre inportan. Tre inportan alabaz mem, setadir primer. Pre-primer, primer, li vini segonder. Lerla nou pa pou gagn sa bann ka la alavenir. Nou vinn lor formasion dan enn moman, Vikesh Angan, nou ti a kontan res dan sa laspe temwagnaz la. Mo sir osi ou'nn atenn bann ka kot finn bizin pratik bann sovtaz. Wi. Alor, nou ti a kontan kapav konpran ki sikolozi ena deryer, ki ou'nn remarke ou? Lasikolozi deryer sa, se plito, kouma nou ti pe dir taler la, se bann peer pressure. Ena osi bann boukou dimoun ki la. Moris, nou ena enn, get mwa ankor kouma mo kamarad Mamad inn fek dir, nou dir nou bizin manze avan, apre nou al naze. Me ena dimoun zot mal konpran ki nou pe rod dir. Nou, nou pe rod dir se manze apre enn serten moman ki nou al naze. Serten moman la, mo pe dir ou, se enn minimum de 3 zertan pou ladizestion. Me ena boukou dimoun ki la, zot dir, kone, mo pou rant dan delo, apre mo linz pou fini tranpe, mo pou asize, mo pou manze. Prefer mo manze avan, apre mo al naze. Me ena osi ki zot fini manze, zot fer bann lezot aktivite, zot sorti, zot dir, be, ena enn morso sorbe la, mo manz enn ti sorbe, mo manz enn ti trik. Me aster kouma nou kone, sorbe ena plizier flavour, plizier par isi, par la. Zot met bann trik kom bann lamous, mo pa dir pa manze. Me ena enn serten letan ki nou bizin donn li pou dizer li. Pou nou dizer li, apre zot kapav koumans zot aktivite. Me ena boukou bann dimoun ki neglizan lor la, zot fini manze e toutswit zot ale. Ena osi boukou lapersonn ki nou trouve, zot konsom bann bwason alkolize apre zot rant dan delo. Wi. E ena boukou dimoun osi, zot panse ki, zot dir ou zot konsom labwason alkolize, zot dir ou zot rant dan delo, zot pou desoule. Se pa sa ditou. Lekor pa fonksionn koumsa, sinon tou dimoun ki bwar, li ti pou rant anba delo, li korek. Sinon, si se koumsa, demin, misie Viraj kapav dir mwa, be, mo konsom enn boutey labier ou pe inport ki trik ki li anvi, alkolize. Li dir mwa, be, mo pran enn dous, mo rant dan enn pisinn, apre mo al lor laplaz pou travay. Me li pa sa ditou. Li bizin konpran sa. Mesie, nou ti a kontan konprann zafer avan ki nou evolie la. Nou finn koz boukou lemo nwayad. Viraj Ramarai, nou ti a kontan konpran sa mo la. Se kwa lanwayad? So, lanwayad, se kot nou poumon, li aspir delo. Li aspir delo lor enn, pa bizin sertenn kantite, lor enn minimem kantite, kot nou pa pou kapav respire e fini. Alor, li pa zis, sorry, li pa zis, li kapav enn zanfan. Kouma gagn ka de nwayad, ki mo anvi fer piblik konpran sa, li pa neseser kan nou al naze, hein. Li pa neseser kan nou al naze, nou gagn ka nwayad. Enn zanfan pe mars kat pat, li rant dan enn, li trouv seyo delo laba, li al zwe ek seyo delo, par kiriozite, pe zwe ek seyo delo, figir nek res ladan. Pa kapav respire, fini. Li aspir delo. Enn lot, di moman ki delo rant dan poumon. Wi, e ou pa kapav respire, ou pena ler pou respire. Mintnan, kan zanfan pe pran so bin dan so kivet, dan so benwar, paran pe lor telefonn, pe koze, pa pe pran kont zanfan, zanfan nek glis enn kout. Touzour neglizans. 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 Ladernie fwa, mwa, mo rod konpran kouma dimoun nwaye dan enn bathtub. Mo'nn rant dan enn bathtub, mo'nn ranpli delo a sertenn nivo. Me biensir, mo met bann handle de sekirite, si mo pe kapav sorti ladan, mo kapav sorti. Me enn bathtub, enn zafer ki bizin fer bien atansion, hein. Li danzere. Dan enn bathtub, li danzere, hein. Kot dimoun la, kan li rant ladan, li pe pran so bin, li pran enn luxury bath, li bon, me sorti ladan. Ou kone kan ou sorti ladan, si ou glis enn kout ki arive. E ou glise, ou rant ladan, e ou pa'nn devit sa, enn zanfan vinn zwe ladan. Ena boukou neglizans. La, period lasesres, ou trouv delo, bann dimoun ranpli delo dan bann so, regarde. Me ziska ler, ou trouv dimoun nek les li uncover, personn pa kouver li. Mesie, ekout mwa, ena enn zafer ki bann dimoun fer diran laperiod de desam, setadir, ena bann dimoun ki, an fami, zot al lwe bann kanpman avek pisinn, e la, zot, sertennman pou lamizman, zot an fami, ki enn bonn soz. Me parmi, ena bann zanfan osi ki parmi. Alor, finn not egalman bann ka de nwayad, kan ena bann lokasion de kanpman, par enn mo ki ou'nn servi la, se vizilans, mank de vizilans, bann zanfan inn nwaye. Donk, se kiksoz ki ne pa evidan osi. Se bann mezir de prekosion a pran, si ou pe pran enn kanpman, ou pe al an fami, ou pa al laba pou al asiste enn dram. Donk sa osi, se enn atir latansion bann dimoun, vwala. Biensir, biensir, ou kone, la, dan se tan de period festiv, boukou dimoun pou pran bann kanpman, ek ou pou trouv zot tou pou amize. Paran pou mank dinatansion lor zanfan. E zanfan pou rod amize zot. E la, nou demann bann paran, kan zot pran bann kanpman an lokasion, fer de sort ki kan zot dan lakaz, tou zanfan avek zot dan lakaz, e laport verouye. Ou, si pisinn la klotire, fer de sort ki pena personn otour pisinn e li ferme. Ena enn fence, ena enn gate. Me li pli sinp, mo'nn vinn avek enn proze, kot nou met enn striktir, nou apel sa Loan a Lifeguard. Savedir kan ou sorti, ou al laplaz an fami, ou pe al dan enn kanpman, ou bizin servis enn lifeguard, ou nek kontakte mwa. Donn enn lifeguard, biensir, li enn servis peyan, me ou met lifeguard la a ou dispozision pou enn X number of hours. Li la. Omwin, ou pe amize, ena enn dimoun ki pe veye. Pe veye. Me sirtou, li se enn dimoun ki kalifie. Mo'nn pans sa, mo'nn reflesi la, mo dir, sel solision ena pou fer. E dayer, ena bann plas kot nou donn nou servis volonterman. Pou, sirtou bann ene, kan fer bann piknik, bann trwaziem az, dan Albion, nou bien fer li. Kan bann la lamer, nou akonpagn zot volonterman, pou asir zot sekirite. Me la, sel zafer, nou dir bann paran, swa ou loan a lifeguard, ou deziem, ou pran responsabilite, ou verouy sa laport sa pisinn la, kan pena personn laba. E bann kanpman ki pe deza lwe an lokasion, mo pe adres sa bann propriyeter la, kot ena pisinn, met omwin trwa boué de sovtaz laba ek bann konsign de sekirite ki inportan. E bizin ena, dan bann kanpman ki pe lwe, ena enn defibrilater laba. E nou demann Leta, sirtou le departman de la Tourism Authority, kan al fer bann vizit dan bann kanpman, exize ki ena enn defibrilater kot ena pisinn. Koumsa, kan dimoun la inn gagn problem, kan ou pe atann led arive ziska lanbilans arive, enn defibrilater, enn automated machine sa. Ou servi bann patch, ou met kot, li pran enn ti kou kot leker, li fer enn diagonal, ou alim li, li pou save lavi dimoun la. Me li enn zafer obligatwar. Defibrilater lor bann laplaz ti pou inportan ki met li an viger. E met enn lalwa, bann dimoun ki pe interfere avek sa lekipman la, li ena enn gro lamann a peye, si li pe anvi zwe ar li. E enn zafer ki zot dir la ki extrememan inportan, hein, setadir nou pe koz touzour lor laspe life saving. Mo trouv Mamad Mir Sahib inn abord lakestion taler la. Kan enn dimoun inn viktim d'enn ka de nwayad, e ki pe fer enn sovtaz e amenn li ater, se enn lot letap la, hein, setadir inn fini tir li dan delo, ena enn teknik sertennman de sovtaz pou ramenn enn dimoun ater. Sa se sertennman bann dimoun ki ena bann formasion. Nou pou vinn lor sa laspe formasion la osi, nou bizin koz sa, tre inportan. Nou pou invit enn maximum de personn, bann Morisien, al aprann naze e osi aprann naze. Mo, kan dir aprann naze, se pa rant dan delo, bat ou lame, bat ou lipie, ou dir mo aprann naze, se pa sa, me aprann naze kouma enn profesionel e konpran lamer, konpran delo, sa ki extrememan inportan. E osi al aprann sovtaz, hein, life saving, li extrememan inportan kot ou kapav sov lavi enn dimoun. Laspe tir enn dimoun dan delo, amenn li ater, e bien souvan, sa laspe la osi, sa letap la osi inportan pou sov lavi dimoun la kan resi amenn li ater. Alor, mesie, petet zot kapav intervenir lor la, Mamad? Wi. E nou bizin konprann kiksoz ki nou pa enn extra bon nazer, me nou pa enn sovter. Sa nou aprann. E mo experyans li, se vre, se bizin training. E ou kapav donn enn dimoun enn device, enn floating device, li kapav tini avek sa, ou kapav sov so lavi avek sa, me selman si ou pena okenn teknik, pa ale pou al sap lavi enn dimoun, ou pou met ou lavi osi an danze. E enn sertenn fason parle, li malere, kot enn dimoun perdi, de dimoun pou perdi. Sa seki nou aprann dan nou kour. Me si ou pa kapav, pa fer li. Ou bizin aprann, bizin swiv enn training. Parski li pa fasil. Kouma mo ti dir taler la, si enn dimoun nek vini, kouma nou fer lantrennman avek, e trap nou, ser nou for, kouma vreman enn dimoun ki pe nwaye, kouma li pou trap ou? Li agrip ou, hein? Trap kot li pou gagn pou trape, trap seve, trap likou, kouma nou sort ladan? Nou aprann. Ki ou fer sa, hein? Dir nou inpe kouma nou kapav kone inpe la. E si nou ti kapav fer enn demonstrasion, ouais, nou rakont nou, rakont nou. Dir nou kouma fer sa, parski ena laspe inportan, li kler la, bann dimoun pou fini vizionn li, kan dimoun pe nwaye, kan dimoun dan lamer, seki arive kan dimoun dan lamer, lozikman, li pou rod enn kiksoz pou li atrape, pou li pa koul dan delo. Hein, setadir la, li pe rod, li an mod de survi la, hein, li pe rod sap so lavi. Li bizin sov so lavi. Hein? Alor, sap so lavi ve dir seki li gagne, li pou trape. Li pou trape. Me se sa, ou bizin kone kouma ou apros li. Wi. Zame ou ale, ou vini fas a fas. Fas a fas. Aster si ou ale, li ena enn ti lafors, li pe vinn direksion ver ou, ou bizin met ou lipie devan. Sa ki nou aprann. Setadir, ou pa donn li enn koudpie, ou nek tini li. Si li trap ou lipie isi, ou bizin kone kouma pou tir ou lipie ladan. Si li trap ou lame isi, ou bizin kone kouma pou tir ou lame ladan. Me toultan ou bizin fer letour. Vinn par deryer li, vir li, si ou kapav vir li, ouswa vinn par deryer li trankil, me sa, anmemtan, ou asir li, res kalm, mo kone li pa pou kalme, me sa, nou bizin dir li, res kalm, nou la, nou pou sov ou la, e enn tipe, gard ou kalm enn tipe, ebe, sezi, resezi ou, ale respire. Me nou pou bizin met li. Me selman toultan li pou lite, kan dimoun panike, kouma nou ti fer sa. Koz delo, se sir. Wi, sirtou sa personn ki ti dan pisinn la, kouma Viraj inn dir, mo'nn fini met rescue tube avek li, li ankor pe panike. Mo'nn dir li tou, "Misie, ou pa pou koule, ou pe flote la." Li an panik. Me sa panik la ki koz boukou bann kiksoz. Me se sa, si enn dimoun panike, si ou pena training, si ou pena training, kouma ou pa kapav apros enn dimoun koumsa, li pou nway ou ansam. Setadir ou bizin aprann teknik la. Zame ou vinn devan li, ou vinn al aryer li, ou trap li, aster ena plizier kalite grip. Na, ou kapav trap li isi, ou kapav trap li anba lebra, sa bann zafer la, ou kapav trap so de lebra rise, e tousala bizin kone. Aster, li pa parey kan ou pe naze, kan ou pe fer sovtaz. Li toutafe diferan naze sa. E se sa ki mo ve dir, ou kapav enn bon nazer, me ou pa enn soveter. Se sa, ou bizin konn bann teknik la. Parski mwa, mo'nn pas ladan, mo experyans la, li tre difisil. E bizin boukou training ankor pou nou kapav, on va dir, up to date. Alor, nou pou les Viraj koz la, me avan, nou ti kontan ekout Vikesh Angan. Ale, dir nou enn tipe, ou osi, ou'nn aprann bann teknik, e mo panse ou coach li la. Wi, e nou'nn aprann boukou teknik, me zafer pli inportan ladan, ki mwa, mo ti anvi dir o piblik e plito bann dimoun ki konn naze osi, nou kapav dir nou enn bon nazer, nou pa enn soveter, kouma nou kamarad Mamad inn dir. Ladan, seki pli inportan, se nou prop sekirite. Mo pa kapav ale, mo dir mo pou al sov enn dimoun, li kapav mo fami, mo frer, mo kamarad, ou enn dimoun pros avek mwa ki mo konn li. Mo pa kapav trouv li an difikilte, mo nek ale, mo dir wi, mo kapav sov li. Parski linstin imin, se nou get nou avan. Nou pa kapav kontan, mo pa kapav kontan Viraj plis ki mwa. Li la, li koumsa. Viraj, nou tande la. Alor, Non, sa ki nou'nn aprann, sa ki nou'nn aprann dan kou, hein. Se vre, hein. Se vre, non, ena boukou dimoun met zot mem an danze, se vre. E demin, li kapav Viraj pe koule, mo pe al tir li. Me so premie reflex ki li pou ena, li pou rod sorti ladan. Premie reflex li pou ena, li pou rod respire. Me pou li respire, li pou rod sorti deor delo. Me kan li pe rod sorti, se li pe koul mwa. Me la, mo pou dir zot, mem bann nazer osi, nou kapav panse, wi, nou la, nou konn naze, me mo ti pou dir zot, si zot pa trouv zot apt pou al sov enn dimoun, pa avantir zot. Dan plas enn, nou pou gagn de casualty, de personn. E osi enn lot zafer ki mo ti anvi azoute, ena plizier dimoun ki zot telefone, zot demann led de SAMU, ponpie ou mem lifeguard osi, zot pa kone ki bann informasion pou done. Par exanp, mo telefone, mo dir, "Alo, wi, mo an danze, mo pe bizin lasistans." Wi, me pou ki zafer ki ou pe bizin lasistans? Kot sa ou ete? Par exanp, mwa, mo telefone, mo pran enn exanp. Enn exanp, wi. Enn exanp vag. Inportan seki ou pe dir la. Ki linformasion done? Lexanp, fek mo dir mo an difikilte, mo dir enn dimoun mo an difikilte, mo a Fig en Flak, mo an difikilte. Me Fig en Flak, li bien lwin. Li bien gran, sorry. Fig en Flak, li bien gran. Li koumanse depi Feeling, li al ziska toutobout, laplaz la bien gran, kouma nou kone. Me ena plizier plas. Ou bizin donn enn reper exak. Par exanp, enn dimoun, li pe nwaye. Enn exanp, bann plas ki komin an Fig en Flak, ki mo panse ki tou dimoun kone. Nou gagn stasion, lotel Manisha, ou akote twalet piblik, ou sa, akote twalet piblik. Kote gos, vwala. Wi. Aster, kan ou pe donn enn exanp, ou pe dir, "Wi, mo tel plas." Met enn dimoun ki la, enn dimoun ki pa konserne avek seki pe arive. Par exanp, mwa, mo'nn fer enn sovtaz, mo finn amenn dimoun la lor laplaz, mo pe donn li enn premie swin. Enn premie swin, mo pe fer so first aid. Si mo pe donn li enn CPR, ki mo pe fer sa. Enn dimoun ki pa konserne la, enn piblik. Li kapav la, li pa pe fer nanye. Mo met li debout lor sime, mo dir li ki ou pe trouv enn lanbilans pe vini, ou pe trouv bann lifeguard pe vini, pe pran linformasion, diriz zot ver nou. Aster sa enn. E deziem, kouma mo pe koumans enn zafer, mo ti pou kontan si dan lepiblik ki ena bann dimoun ki bann first aiders, zot bann soveter, par exanp, nou ena bann polisie, bann ponpie, bann infirmie, bann nurse, bann dimoun ki konpran. Ede, wi. Nou la pou ede. Par exanp, defwa, get kouma nou pe dir, kan nou fer bann sovtaz, nou pa tousel. Par exanp, si enn dimoun, enn lafami pe nwaye, pou enn lot definitivman pou ale. Se pa enn sel casualty ki nou pe gagn, nou pe gagn de ou trwa. Me mo pa kapav mo tousel, mo pa atenn tousala. Me omwin, mo kapav donn lord, mo kapav dir dimoun la ki pou fer. Mo pe ed enn casualty touzour, lot pe fer enn lot touzour. Me nou la pou sov lavi e si la, si lepiblik ki kone, ki la pou ed nou, ti pou enn gran travay pou nou osi. Viraj Ramarai, letan pas telman vit, nou pou vinn lor laspe de formasion e invit enn maximum de personn a zwenn bann kour de formasion, li inportan. La, nou trouve ki san laformasion, tout reste difficile à faire. Laformasion, li koumans enn formasion de baz, e ena bann plizier bann etap pou vinn enn soveter. E kan nou pe dir soveter, se pa zis sovtaz an mer, me sov lavi dimoun kareman. Alor, Viraj Ramarai, ena enn laspe ki mo ti a kontan abord ar zot, nezite pa a intervenir. Ena enn laspe ki mo ti a kontan abord ar zot, lor sa laspe kan enn dimoun ariv lor enn laplaz, apre ki finn rescue li an mer, enn ka de nwayad, ki arive? Sa bout la, li telman inportan. Bon. Eski tou dimoun kapav fer sa swin, sa premie swin, sa first aid la? Bon, kan nou fini pran kikenn ki an difikilte an mer, nou amenn li ater, la, Premie dabor, soveter la mem li fatige, parski li pran enn long parkour an mer, li pe vini dapre so distans. Bizin lev lapersonn ek enn protokol de lifting management. La, nou bizin reanime si lapersonn pa pe respire. Parski dimoun la, lozikman, li bwar delo la. Li pran delo, li bwar delo, vwala. Li pa pe respire, li inkonsian, li pa pe respire. Nou bizin reanim lapersonn ki, dan le jargon kreol, bann la dir bous a bous. Me depi inn gagn Covid, le term de bous a bous inn aret fer. Inn aret pratike, nou pe fer zis reanimasion kardiak. Se konpresion kardiak. Kan nou fini fer konpresion kardiak, me avan nou koumanse, nou fini demann led de la servis anbilansie medikal, se SAMU. Nou fini demann zot led ou ranfor pou vinn sir plas. E la, si ena enn klinik ki pli pre, nou demann bann paran fer klinik la kone. Parski klinik pou ede li. Nou reanime. Kan le dokter arive, li pou gete, li pou pran larelev, li pou met defibrilater. Ou si ena enn defibrilater, nou manie li, nou servi li. Si ena enn lotel dan lekwin, nou dir ena enn problem, amenn defibrilater pou amene. Nou reanime. Si lapersonn inn repran, nou gagn enn soulazman de ouf, nou bien kontan. Me sinon, la se dokter pou vini, pou pran li, pou ale, pou fer so bann protokol ki bizin. Me kan ou reanime, ena boukou dimoun ki ozalantour, zot kontan kritike. Ena pe filme, pe met lor live lor Facebook, ena pe met lor TikTok. Se terib, hein. Se pa bann soz a fer kan pe dimoun, nou pe sap lavi enn dimoun, ou kan gagn bann dimoun vini, zot filme, li bien. E sa, se bann kiksoz kot, bon, parfwa nou demann nou bann soveter mem filme pou nou kapav servi li an kour, si bizin. Me nou pa al difiz sa lor TikTok, nou pa al difiz li lor bann social media. Sa, nou gard sa zis kom enn referans de formasion, e si bizin amenn lakour. E kan lapersonn inn bien, e sa pasian la inn bien, nou telefonn li, nou dir li ki pozision, ou korek. Me vini, nou zis montre ou enn ti kout video ki ti arive sa zour la, ki nou'nn fer. Kouma lapersonn li get bann footage la, swa nou donn li enn kopi, apre nou delete li. E, mo ti anvi azout enn zafer ki to'nn deza explike dan kour, ki tre inportan. Parfwa, lafami pa konpran ki nou pe fer. E kouma to ti dir, ti ena enn problem. E kouma Viraj ti dir, ena enn problem. Parfwa, ou gagn problem avek lafami, mem ou pe fer rescue. Sirtou si enn madam. E fason ki nou abitie trape, e bann fami trouv sa indesan. E zot, dan zot pwin de vi, li koumsa. Me nou, nou konn nou travay. Pou sap lavi enn dimoun la. Pou sap lavi enn dimoun la. E se sa, kouma Viraj ti deza explike, enn lifeguard, li deza gagn problem, gagn kout sopin, boutey lor latet, kan pe sap lavi enn dimoun. Me aster, li pe sap, dimoun la deza dan problem, pe fer CPR, tousa. Li gagn kout boutey lor so latet, li nepli kapav opere. Li oblize sorti ale, lapersonn malerezman desede, enn zanfan. E Viraj, toultan kan li rakont sa, li ankoler. E sa met mwa isi dan enn eta, me parfwa kan dimoun pa konpran, me enn zafer grav kapav arive. E bizin konpran ki, wadner nou pe esey ede. E kouma nou aprann dan kour, pa neseserman li, kouma Denis ti dir, 99 poursan ou 98 poursan, nou pa kapav sap lavi dimoun la, si dimoun la inn drown. Me bizin konpran sa, pa nonpli kan nou pe pratik CPR, savedir nou bizin fer dimoun la, nou bizin redonn dimoun la lavi. Li pa dan nou kapasite sa. Sa dimoun bizin konpran. Nou pe esey ede. Mesie, letan pas vit, nou pou terminn lemision dan kelke minit. La, nou rant lor laspe, sertennman, nou donn pa mal de konsey e bann ransegnman e kouma fer sa lemision la. Nou remersie zot deza pou sa bann zafer ki ou pe azout amene lor sa plato la, parski lozikman, se bann konsey ki tre, tre valab, li inportan ki bann dimoun gagn sa bann linformasion la. Pou termine, Viraj Ramarai, nou rant lor sa laspe edikasion. Ledikasion, li telman inportan. Tou seki zot pe dir lie a laformasion e a ledikasion. Panse si ena enn maximum de personn, de Morisien ki ena set edikasion, dale aprann, konprann ki zot bizin gagn enn formasion deza pou aprann a naze, parski si nou konpran bien, lozikman, mo pa kone si ena bann survey ki finn fer, me ena boukou de personn a Moris ki napa konn naze. Hein, ki pena, ki, kouma dir, pa konn naze, setadir ki mem laformasion de baz zot pena, e bien souvan sa bann dimoun la zot avantire an mer. Zot pou soke probableman si mo dir zot sa. Mwa, mo personelman zwenn bann peser ki avantir zot an mer, probableman toulezour, lor bann pirog, sa bann dimoun la, zot pa konn naze. Si zot tom dan delo, zot nwaye. Alor, tousala existe dan nou lil, alor ki nou antoure ek delo. Mo panse ena enn gro travay a fer, zot bann sovter, zot bann formater, Ki mesaz ou ti a kontan pas a bann dimoun ki pe swiv sa lemision la? Parski kan nou antann enn ka de nwayad, tout le monde est attristé. Le pays est attristé kan nou tann enn Morisien inn nwaye. La, nou fek tann de zenn ki finn nwaye il y a pas longtemps. Il y a quelque temps de cela, dans la région du Sud, deux jeunes encore ti nwaye, deux frères de la même famille. C'est pas évident kan nou tann bann ka koumsa. Se pou sa ki le tit de sa lemision la mem, nou dir prévention contre la noyade. Alor, mo sir tou seki zot pou dir la, bann dimoun pou pran sa an gran konsiderasion. Ki li swa enn manm de ou fami ki pe al a laplaz, pe al anmer, ki li swa enn vwazin, bann dimoun ki ou kone, mem si ou lor enn laplaz, ou enn dimoun ki'nn konsom lalkol, ki pe rant dan delo, bizin pa ezite dir li, misie, ou pe fer enn inpridans, fer atansion. Ena enn manier pou dir, ou va krwar dimoun la pran koler, me ena enn manier pou dir li sa, pou konsiantiz lapersonn. Me tousala, li fer parti d'enn edikasion ki nou pe bizin transmet. Premie zafer mo kapav dir, se ki vomie prevenir ke gerir. Setadir, pou pa nwaye, aprann naze. E kan ou aprann naze, konn ou limit kantite ou kapav naze. E enn zafer mo pou azoute vit vit, kouma taler la, Viraj ti pe dir kote pisinn, tousa. Nou bizin konn inprovize osi. Pa pou ena bann pol ki pou kapav res dimoun. Omwin enn bato mob ou enn balie, ou avoy sa dimoun ki pe naze la, si ou per fonder, ou avoy enn bato mob, ou trap li, ena enn fason ki asize ki trap li, pa verse ou mem ou tom dan delo, ou trap li avek prekosion, ou ris li, ou tir dimoun la. Ou bizin konn inprovize osi parfwa. Lamer osi, fer ou dir, ou kone pa pou kapav ale. Ou pran enn pantalon, ou avoy avek li, pourvi li gagn zafer agripe, ou ris li, ou ris li ver ou, ziska li vinn dan enn profonder kot so lipie kapav tous anba. E se sa bann prevansion ki kapav fer vit vit, me selman premie zafer se formasion, aprann naze. Mo ankouraz boukou bann dimoun, bann Morisien, al aprann naze, hein. Natasion pena laz sa, pou koumanse. Apartir 6 mwa, li meyer laz pou koumans aprann naze, ziska ou gagn 99 an, 100 an. Nou ankouraz boukou bann Morisien al aprann le sovtaz avek bann profesionel. E nou dir bann paran, kan zot zanfan pe al aprann naze, aret kre bann sikoz dan latet zanfan. Ayo, akoz sa delo la fre, to'nn malad. Arete dir sa. Li pa vre. Parski lakoz zot ki zame nou pou gagn sanpion dimond dan Moris. E si Moris zame gagn sanpion dimond, mo blam paran. Parski paran, li dir, ayo, mo zanfan bizin aprann, mo dakor bizin aprann. Me lanatasion osi inportan. Donn omwin sa zanfan la, sa loportinite la pou pratik li. Se sa ki inportan. Donn zanfan la loportinite pou al aprann sa spor la. Bann personn ki anvi aprann a naze a Moris, eski ena bann lie, bann plas, bann landrwa ki dispans bann kour de formasion? Dan dimans, nou ena Club Natation Maritime de Port-Louis ki zot met dispozision nou lekip pou naze. Bann la de 10 er a midi tou le dimans, zot pe fer kour la Plaine Verte. Dakor. A la pisinn de la Plaine Verte. Dakor. Mamad, li la, li okipe. Ou enn coach laba la, Mamad? Non, mo pa enn coach, me sa mo gete. Li enn life saver laba. Life saver laba. E sa ki mo kontan avek Mamad, li vinn swiv sa kour life saving la. Kan li pe naze, kan nou trouv delo arete, parfwa li chek bann nazer ki, li pa so travay, me li fer li et enn devwar pou li get bann nazer, pa zot korek. E li sansibiliz sa bann dimoun la. Me nou osi, kan nou lor laplaz, la nou pe met enn aktivite tou le dimans, vinn aprann naze. Ousa? Laplaz d'Albion, anfas di Club Med. Mo ena mo koleg Misie Gokoul e mwa mem ki fer natasion. Setadir, koz inpe lor proze la, interesan sa, bann dimoun gagn. Wi, dimoun vinn naze, bizin kone ki bann landrwa ki disponib pou akeyir zot pou vinn naze. Nou fer pou Albion, se de 8 er edmi ziska 9 er edmi, 10 er mwin 15. Laport la, li ouver, li gratwi. Dimoun la vinn aprann. E ou vinn an fami, hein. Ena boukou de paran ki anvi fer zot zanfan, par exanp, aprann enn spor, afilie a enn spor, setadir, fer li depans so lenerzi. Vwala, be lanatasion, mo panse, enn de bann spor ki extrememan inportan pou le devlopman de la, de Nou antoure otour avek delo, nou bizin konn naze. Nou bizin konn naze. Me parfwa, enn bann touris ki mo'nn tann parle, letan get bann Morisien naze, li riye. E si ou get bann zanfan pe naze, e bann Eropeen sirtou, ou get bann la pe naze, bann zanfan extraordiner. Teknik naze, extra bien. Kone kouma pou respire dan delo, latet dan delo, zot pe naze extra bien. Ou kone, li pa enn kiltir pou nou. Nou bizin fer li vinn enn kiltir mintnan. Nou bizin fer lanatasion vinn enn kiltir. Ok, Mamad dan lespor, li enn prof dedikasion fizik. Li konpran ki li pe dir. Me pou fer sa vinn enn kiltir. Se a la baz. A la baz. Primer, tousala, segonder, nou fer kontiniasion so bann zafer la, a la baz. E paran osi bizin donn enn koudme ladan. Parski li bizin balanse, bizin enn ekilib, spor, letid, bizin enn ekilib. Vicky Sangan? E mwa, seki mo ena pou azoute, plito prevansion ke gerir. E laprevansion koumans plito a lamezon. Si, bon, kouma nou kone, ki mesaz ou ena pou bann zenn? Petet ena bann zenn ki, nou antoure ek delo, nou antoure ek lamer. Wi. Donk, se enn oportinite ki nou ena pou rant dan lamer, pou aprann naze. Me nanpes ki nou bizin bann coach, bann trainer. La, Viraj, egalman Mamad finn donn bann konsey. Wi. Ki mesaz ou, antan ki enn zenn, ou ena pou bann zenn? Kontign al naz dan larivier. Manz minn naze. Manz minn naze, pran lor enn kaskad, pran lor enn kaskad. Ena pe avoy bann video, pran lor enn kaskad. Sote. Sote. Bon, mwa, mo konsians, ou kapav kas zot lezo, ou kas kolonn vertebral, kas tou. Alor, ena bann zafer inkonsian ki fer, sirtou bann zenn, kouma ou dir, ou mem apre met lor TikTok, ou konpran? Met lor TikTok, wi, fer piblisite plito. Wi. Pou gagn enn tipe bann followers. Gagn like. Gagn like, gagn followers. Bon, mo pa pou dir zot pa naze, pa pou dir zot pa al kaskad. Zot gagn drwa ale, plas la li piblik. Zot gagn drwa avantir, zot konn bann nouvo kiksoz. Kouma mo ti zenn, anfin, pli zenn ki sa, nou'nn al plizier plas, nou'nn avantir nou, nou'nn al boukou bann plas, lor montagn, bann kaskad, anfin, nou konn plizier plas. Nou'nn aprann konn bann plas, me zame nou pa'nn fer neglizans, dan lesans ki mo'nn trouv mo kamarad pe mont lor kaskad, pe sote, zame mo pa'nn fer li kan mo pa kone. Mo prefer konn enn plas, lerla mo fer, kouma nou dir, enn tipe bann foli, enn tipe nou defoul nou. Me si ou anvi fer li, fer li sou sirveyans. Me ou bizin sir e sertin ki lapersonn ki pe sirvey ou, ki li kapav tir ou. Pa ki enn dimoun ki la, mo dir, wi, ale, mo la mem la. Ale, twa sote, mo la mem, me kan ariv ler, kan li fini sote, e be, to kone, mo bizin get mo sekirite avan, me mo pa pou kapav. Mo bizin pa sa, me bon, bann zenn, fer zot spor, aprann naze, konn depann zot, pa depann lor personn. Si zot pe al depann kikenn osi, zot sekirite avan, pa ki dan plas nou tir enn, nou bizin vinn tir de. Enn zafer mo ti dir, enn zafer vit vit, se ki bizin pa gagn onte pou aprann naze, a ninport ki laz. Ki li misie, ki li madam, ki li zanfan, pa bizin gagn onte, ale aprann naze. Vini, vini aprann naze. Viraj Ramaray, le mot de la fin. Ben, le mot de la fin, mo panse ki tou dimoun bizin pran bann mesaz ki nou done an konsiderasion. Pa pran li kom enn badinaz, ou trouv nou nek pou fer enn ti sourir, non? Me osi, kan zot an difikilte dan lamer ou dan pisinn, dan lanvironnman akwatik, zot bizin kriye a led. Pa ezite, pa gagn onte pou demann led. E lev zot lame, demann led. E piblik, kan ou trouv enn dimoun pe an difikilte, dan plas ou filme li, donn ou asistans, sap so lavi. Paran, sirvey ou zanfan dan lakaz. Aret sa zafer lor portab, zanfan tousel otour enn basin. Voilà. Messieurs, alors, le message, c'est prenez beaucoup de précautions, surtout en cette période de décembre, kot beaucoup de personnes, pou dan bann festivite, pou fer bann zafer inabitiel, sorti an mer, sorti lor bann laplaz, al dan bann kanpman avek pisinn. Le mo, mo panse, le mesaz, se prenez beaucoup de précautions pou pa sibir bann dram. Se pa seki nou swete, e se pou sa ki nou la lor sa plato la zordi, pou atir latansion e pou donn enn maximum d'informations et de renseignements. Merci beaucoup, messieurs. Merci beaucoup, Josiane. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de l'émission Le Mag pour aujourd'hui. Merci de nous suivre, restez fidèles. Suivez le programme sur les chaînes de la MBC. Merci et bonne journée à vous. Au revoir.